Ih hnoi nyei Ging-Sou waac se yiem Matv^taai Sou da'7 zaang da'7 yiemc. Ninh gorngv, Oix zuqc tov ziouc duqv, oix zuqc lorz ziouc buatc, oix zuqc ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi. Mbuo kungx hnamv taux gorngv oix zuqc tov ziouc duqv nor, o, yie zuqc tov zinh tov nyaanh. Mv zeiz kungx zinh nyaanh haic, mbuo oix zuqc hnamv taux gorngv mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo zorqv guangc mbuo nyei you-nzauh, kuonx naanc, zeqc naanc ziex nyungc naaic, mbuo tov ninh za'gengh tengx mbuo zorqv guangc mingh nyungc wuov. Aeqv, liuz aeqv, ninh gorngv, oix zuqc lorz ziouc buatc naaic, mbuo lorz haaix nyungc? Mbuo kungx hnamv taux gorngv baamh gen nyei, yie oix zuqc lorz nyungc, yie oix zuqc lorz nyungc daaih tengx yie mv norm sin-sei. Mv baac meih mv jangx taux gorngv meih oix zuqc lorz dongh wuov mingh tin-dorngh wuov diuh jauv aqv. Meih lorz ninh za'gengh bun meih buatc nyei, hiuv duqv gorngv zien yangh mingh tin-dorngh wuov diuh jauv naaic hnangv haaix nor, ninh yaac oix bun meih buatc, oix bun meih hiuv oc. Ninh gorngv oix zuqc ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi. Naaic se mbuo ngaengv tin-dorngh gaengh saah? Mbuo ngaengv tin-dorngh gaengh ninh yaac za'gengh koi bun mbuo bieqc nyei nyungc wuov. Laengz zingh oc. Tin-Hungh ceix fuqv Ziouv nyei waac za'gengh longx haic. Aamen.